Хьажа а гӀийла миска стаг хилла, гӀоьллина мисканца лела а лелла, и гӀоьллина миска шена тӀе а эцна, махках ваьлла а ву. Иштта шен доьзал а гӀоьллина мискаллица кху махках баьхна, вай бахьана долуш, вайна хьалхара шен сайдех балийна воьккхина, шен доьзал балийна воьккхина, махках ваьлла йолуш ву Хьажа. Кху тхан ойлехь хилла Коврнакъ бохуш яра аса вийцина волу. Шаьш набахтехь чохь дохкуш Хьажас олу бахара: «Коврнакъ, хьо цӀа во вай вахча, шайн ойлехь цхьа стаг хилахь», — элира цо олу бахара. «Хьайга цига ца кхайкхинера алий ма Ӏелахь, Коврнакъ. Лакхахь ойла йис ахь, велла стаг велахь, лакхахь ойла йис а валий. Хьайца кхин а гул вай», иштта кхин а пӀелг юьйра бахара Хьажа. «Аса Ӏалах Ӏуьллалахь бохуш долу чехь соца кхо го а баккхий, и мела лолахь аса веллачунна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Делаца, пайхамарца гӀайгӀа а бина, и къона ялсамане шаьш неӀ дина ийца хьуна. Аса Ӏалах Ӏуьллалахь бохуш долу чех жикарца элчан уммат Дала хьалхадаха ваийтина ву ша, Коврнакъ», — олу бахара. Деш цу хеналера Ӏелам стаг ду хьуна, таханара иза Ӏаш, шен балхах вохур ву ас, жинаш тайна стаг ву, аьлла, иштта и дагахь долуш, шен говр тӀе а хиъна, дегӀайсе окхуш таьллаш олуш дара хӀетахь дуй. Оцу чу дуй шен Къуръан жайни хӀума а йоьлла, ша тахана гучуваккхар ву иза жинаш тайна стаг аьлла. ДӀо шен иштта и вахар кечлуш вуйла а хууш, хӀара шен къайле йолуш вара хӀара. Шен хӀусамнана а эцна хьуна, иза зуда тӀе вахана-кх. Цара хьадийцина ду иза. ТӀаккха иштта хьаьжаш, иштта лакхаяьлла хан хилла, и кхин тхинна цхьа асар вахана. Цигахь хӀинца хӀара вогӀийла а хууш, иштта пайхамарна, Делан салам цунна, салават а дуьйш, иштта дахдеш. ХӀара вогӀийла хууш, салават дуьйш хилла цо тӀаккха. Иштта кхунна берг хаттачу хенахь, салам делла воккха стаг и салават гӀалат хӀунда дуьллахь ду хьуна? Аьлла кхо дӀаваханчо. Иза гучуваккха вахана ма ву и. ТӀаккха дуьллу ша гӀалат салават дуьллу аьлла, тӀаккха кӀелахь дика ду аьлла. Шайн хьалха ма дуьллура цо, иштта и хьаьжкӀа яхьа а яхьна, цу лахара хьа а лаьцна цо, оцу юьхьера: «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», аьлла. Иштта де хьуна шен куьг хьалахьош, хьаьжкӀа хӀокхунна тӀаьхьа хьалайолаелла, хьала а йолаелла, кхоъ-биъ кан а латийна, пхьарке а даьккхина, юьззина хьаьжкӀа дӀахӀоттина хьан. Хьадийцина ду-кх иза. ТӀаккха дӀавахана волуш хӀара гучуваккха вахана хӀара дог кӀалдина вожна-кх тӀаккха. Даже хьалхара хьаьжкӀа кегий ю, хьалаяхьа иза. ТӀаккха кхин метта веаш хьуна ша, къинтӀера валахьа шена. Аьлла, ша къинтӀера ваьлла хьуна де. Йиъ хьаьжкӀа элира мотт шу со де хьуна, йиъ хьаьжкӀа тӀелатийна йолуш, йиъ хьа а яьккхина цо. Йоцчу хенахь хӀуманна безам хуьлу, хӀара цхьаъ хьуна лур ю ша, хӀара кхоъ дӀахьур ю аьлла. Иштта цхьа хьаьжкӀа а елла, хӀара гучуваккха вахана волуш, и цӀе ваийтина элира цо. ТӀаккха оцу марта тӀера ма тора къамел динарг цо. Оцу хьаьжкӀех хьаьжкӀа йиъна ша, шайн дас. Оцу кхаа хьаьжкӀех хьуна. Вали иштта хьуна, чӀагӀо йолуш хилла иза тӀаккха. Ша аьлле, ца аьлле бохуш долу хӀума шариатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна, цигахь бух бецахь, ша аьлла дац шуна. Элира цо аьлла, цхьанхьара и дийцира цара. Цхьанхьара шариато бохург а шена тӀе хьавениг, нийса шена тӀе вогӀур бу шу, шариӀато боху ца деш вениг, я ши пӀелг гойтина, сан ши бӀаьрг боккхуш вениг ву-кх шу, элира элчано. Юханар витас. Хьайсали, аза а дийцира оцу баккхийчу наха. Иштта баккхийчу наха. Баккхийчу эвлаяаша, эвлаяа хилла-кх аса дуьйна. محمد وسلم.